والصلاة والسلام على نبينا ورسولنا محمد المجتبى ورسولنا المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبعه لسعادته في الدنيا والأخرى. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, eleq peristiwa Isra kance Mi'raj nike, Deside Nabi jalani atas restu, atas rida leman Allah. Base jaman adalah kemeleqn Allah, ndeqn kemeleqn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Deside Nabi ndeqn wah sere, ndeqn wah melet gaweq Isra kance Mi'raj, laguq bare-baren tican. Bare-baren temanikan Deside Nabi untuk gaweq searan Isra kance Mi'raj. Biase lamun saq sere-sere, melet-melet no sekatan tebeng. Angkat sekatan tebeng, teuji keimanan. Neq tuji kesabaran isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetep tendeq melet, pire kengoneq temelet. Allah Ta'ala sanget seneng, gembire boye panjak saq melet-melet, sere-sere bun bedoe. Seren pelungguh lueq kepeng, bedoe selangan-langan. Bilang langan enggaq doen, mudahan lueq kepeng, mudahan lueq kepeng, mudahan lueq kepeng. Inggas sembahyang lueq kepeng. Terus berdoa, berdoa, ye kenoh seneng endah, gembire endah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq boye panjak tetep nunas, kuat nunas. Itulah hikmahnya penunasan-penunasan kemeleq-kemeleq tiang pelungguh sami, ndeqn selaput tebeng, ndeqn selaput tekabulan langsung isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaje teperadeq. Seren tenyariq mako, seren temahal mako, ternyate nyariq laguq aji ndeq solah. Teuji kesabaran, keimanan, keenget tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anden segale kemeleq tiang pelungguh tekabulan isiq Allah, لبغوا, manik Allah Ta'ala leq Al-Qur'an. ولو بسط الله الرزق لعباده. Anden napi saq kemeleq, anden napi saq pekayunan tiang pelungguh teican tekabulan isiq Deside Allah, لبغوا, niscaye leq bawon dunie lueqan tejari dengan bege, lueqan jari dengan onar, semele-melen tejari. Napi contohnya? Misal nani ibu-ibu pelungguh sede angen, sakit angen tisi semame, ape ni bedoe? Mudahan pelot. Bu ande neq tekabulan berembe sai jari semame. Nggih. No bae pire puluh taun baruq dait jodoh lalang semendaq neq doean pelot. Demikian juga sebaliknya. Ite saq mame kecewe, sakit angen tisiq senine, bahkan init sakit angen tisiq anak. Init sakit angen tendah isiq inaq amaq. Buye yaq tekabulan amaq pikri berembe nasib kesini. Niscaye teq jari dengan لبغوا, bahaye, onar teq jari leq bawon dunie. Ndeqn bau salaq angen sekediq salaq unin tebedoe. Salaq angen te leq batur doean te adeqn mati. Doean tadeq kojoh. Macem lenge-lenge doang uni doe. Buan deneq selapuq tekabulan, teijabahan isiq Deside Allah, berembe nasib dunie nike. Itulah sebabnya Allah Subhanahu wa Ta'ala qaddarahu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kabulan ican penunasan tiang pelungguh sami sesuai keadaan, mana yang paling bagus, mana yang lebih pantas, mana yang lebih layak, mbe saq paling epas eleq tiang pelungguh sami. Selapuq saq araq ni mesti mele lueq kepeng. Andine selapuq lueq kepeng, sai jari buruh Haji Sirhan? Andine selueq lapuq kepeng, sai jari gelantang mako Amaq Fikri? Ndaraq. Karena wah lueq kepeng akan macet dunie nike. Dunia tidak akan jalan, dunia gen macet total lamun selapuq keinginan tekabulan isiq Allah. Contoh, selapuq teq lueq kepeng, sai jari lalo nambah, sai jari lalo ngaro, taun teq kelor kepeng, taun teq ngenem siq kepeng, tentu ndeq tetao. Itulah sebabnya Deside Allah Taala saq paling kuasen, saq paling bijaksane, mbe saq teq tican, mbe saq teq tejarian, mbe saq bagian. Jadi, maknanya bahwa Deside Nabi sendiri saq aran Isra kance Mi'raj ndeq wah nunas. Ndeq wah nunas tipaq Allah, "Eh, Neneq Kaji, mudahan kegamaq Isra Mi'raj." Ndeq wah nunas. Laguq tican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie kena paling solah neno. Paling solah adalah mbe saq tebeng siq Neneq wah ndaq tunas. Dendeq bae endeng. Tican tekepeng inggas mako telu tumpi, alhamdulillah. Tican terugi begolong lusut, alhamdulillah, alhamdulillah. Tican tesehat, alhamdulillah. Tican teidup, tican temate, endah alhamdulillah. Ie wah tingkat atas. Ciri tanden dengan wah sampai derajat nafsunya mutmainnah. Unin istilah dengan ngaji tarekat. Nggih. Napi derajat nafsu? Ialah saq teparan aran mutmainnah. Wah tenang wah. Tican nyariq kance rugi pade idap. Tepekandoq isiq kangkung, tepekandoq isiq manuk, tepekandoq siq sie doang pade idap. Berembe kire-kire bau teq lulus, ibu-ibu? Pelungguh tebeng kepeng, ndeq tebeng kepeng, pade doang ketenang. Pelungguh tepekandoq siq teloq doang, tepekandoq isiq komak, napi-napi pade doang idap aten. Karena rase no kan sebates eleq beweh. Mbe ie teloq, mbe ie sambel, mbe ie manuk, mbe ie sebie, mbe ie beroq, sebates eleq beweh doang. Lamun nah liwat beweh ndaraq bede. Neq maiq, neq pedis ndaraq bede lamun wah liwat elaq. Jamaah pengajian yang dirahmati Allah, apabila wah tiang pelungguh sami, napi namanya, wah ndeq tenunas tipaq Deside Allah, dalam artian makna bahwa ndeq hawa nafsu tenu ite kemeleq. Laguq diriq tenike sabun meleq adalah ape sabun meleq isiq Allah tipaq Allah Taala, tipaq diriq tenike. Tatkala tebau maraq nike, ialah saq teparan derajat nafsunya namanya mutmainnah. Wah tinggi tingkat nike, tingkatnya para wali-wali Allah. Laguq lamun temasih berekengan, anden mene, anden mene, ndeq neman aran wali Allah, napi aran wali nikah aran no jaq, Pak Haji Sirhan. Mbe aran wali nikah, pire? 10, 15, masih berekeng. Lamun 15, payu tengawinan, wali nikah aran no. Laguq lamun wali Allah jaq, saq maraq baruq nike pade doang. Tentu tiang pelungguh sami mudahan tebau derajat nafsu mutmainnah sebagaimana yang terjadi pada diri Deside Nabi ndeq wah nunas tipaq Deside Allah. Ndeqn wah serean, ndeqn wah meletan saran Isra kance Mi'raj, bare-baren tebeng. Bare-baren temanikan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui malaikat Jibril, gaweq laksana terimaq saran Isra kance Mi'raj nike. Ialah saq paling solah. Ibarat selapuq niki saq hadir araq nine, araq mame. Tiang pelungguh saq mame ndeq tuah nunas tipaq Allah adeq tejarian dengan mame, ndeq tuah nunas. Ibu-ibu saq nine, side jari dengan nine, ndeq tuah nunas tipaq Allah. Mudah-mudahan kejari dengan nine, wah tenunas. Ane ibu-ibu saq hadir, wah bedoe tipaq Allah Taala adeqm tejarian dengan nine. Ndeq. Ndaraq wah bedoe. Inikelah yang terbaik. Wal khairu makhtara khaliquna wa fi ikhtiyari siwahu al-laumu wasyu'mu. Saq paling solah mbe saq tepiliqan tisi Allah. Lamun tepiliqan diriq tejaq, lueqan bahayen, lueqan malapetaken, lueqan akibat-akibat yang akan menjauhkan diri tiang pelungguh sami tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikelah pengajian saq pertame, saq baun tebait, saq harus tepahami, saq harus tengerti leman peristiwe Isra kance Mi'raj Deside Nabi nike. Ternyate Deside Nabi ndeq nuah nunas, bedoe, ndeq nuah sere, ndeq nuah meletan saran Isra kance Mi'raj, laguq bare-baren tebeng, bare-baren tenasipan, bare-baren temanikan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabile ente mate telang lemaq elat, araq dengan wah nunas mate? Ndaraq. Sesaleh-saleh ndeq bani nunas mate. Sepacu-pacu ndeq bani nunas aran mate no. Justru penunasan adalah aden beloq bae umur. Padahal engkah tekawaq traktor wah. Padahal engkah tekawe ponggoq tambah lampaq-lampaq ndaraq balung tain manuk momot but kasor. Isiq keadaan, laguq dakaq meno masih tenunas, bedoe tipaq Deside Allah, adeqn beloq umur tejamaah sami. Nah, dari itulah idup maten teserah tipaq Deside Allah. Ie kesimpulan pengajian-pengajian saq baruq, adeq tejari panjak Allah, saq kenal diriqn, saq tao serah diriqn tipaq epen, yaitu Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teberusahe jarian diriq tenike maraq wayang unin dengan batur gelanggang. Jarian diriq maraq wayang kene. Alur mbetan saq mele dalang no, wah. Teq rebaq jage, teq mate jage, teq ngeraos jage, ngeruit ime, ngeruit naen tejage. Teserah tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq pengajian maraq nike taoqn bekadu apabile wah kuat dasar. Apabile wah kuat syariat, tebaq taoqn bekadun. Lamun ndeq kuat dasar tejaq bahaye, rapet manuk bur samber neq, neneq penguit ime. Nggih. Raraq batur solahan sandel, tejauq saq solah tadeq saq lengi. Bahaye nike jari. Lamun te ndeq kuat dasar, ndeq kuat syariat, ya, itulah akibatnya pelih jari. Lamun wah kuat dasar tejaq, napi-napi teq bangun, aman bangunan nike. Laguq lamun dasar te ndeq kuat, teken-teken tereng tetanjak angin kodeq rebaq. Karena ndeqn kuat dasar, karena ndeqn kuat pondasi. Dari itulah jamaah pengajian yang dirahmati Allah, taoqn bekadu ilmu saq baruq nike enget, apabile tuah berusahe, apabile tuah bedoe. Berusahe raboq mako, raboq pare, eder. Namanya usahe. Doen bilang kah sembahyang, mudahan kenyari. Adeqn lueq siq bezekat, adeqn araq siq biaya anak jariq sekolah, adeqn araq siq gaweq ibadah tipaq Allah. Tunas, doen tipaq Deside Allah. Aneh setelah berusahe bedoe, beserahan tipaq Neneq. Ande ndeq dateng orang, kan uwah terabuq, uwah tesemprot, serah tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ande ndeq dateng siq penyakit, kan jaq uwah tenunas tipaq Deside Allah Ta'ala. Di sanalah ie taoqn bekadu saran sifat tawakkal 'alar Rahman fil amri kullihi, fama khaba min 'abdin 'alaihi tawakkula. Ie taoqn bekadu saran sifat tawakkal. Ie taoqn bekadu ilmu wayang, lamun maraq unin dengan gelanggang. Maraq unin tiang pelungguh sami, taoqn bekadu ilmu wayang no, mbe kenen ilmu wayang? Wayang wah kulit, wayang wah kayuq. Ndin tao nguit wayang, ndin tao muni wayang. Laguq sai saq muni, sai saq nguit? Dalang. Itulah tiang pelungguh wayang. Sai saq penguit? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai saq ican tenyariq? Allah. Sai saq ican terugi? Endah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq piran taoqn bekadu nike? Taoqn bekadu adalah setelah tebedoe, setelah teberusahe. Mbe taoq tajah ilmu wayang isiq Allah Ta'ala, eleq sembahyang doang taoqn araq ilmu wayang no, Amaq Pikri. Taoqn araq ilmu wayang no, eleq sembahyang. Ndaraq leq puase, ndaraq leq zakat, ndaraq leq haji. Laguq taoqn araq ternyate ilmu wayang eleq sembahyang nike. Mbe taoqn eleq sembahyang? Setelah teaku Allahu Akbar. Setelah teaku Allah saq segale-gale. Setelah teaku Allah jari wayang, jari dalang. Allahu Akbar, aku Allah, ikraran Allah jari dalang, barulah aku diriq tejari wayang. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Idup kaji, maten kaji, segale ibadah kaji, lillah, kaji serahan tipaq dalang. Saq awal pertame kali pelungguh akui ikraran melalui takbiratul ihram, Allahu Akbar. Pengakuan, pengikraran diri bahwa Allah lah saq jari dalang. Papah inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah, pengikraran diri sebagai wayang. Ndeq bingung kire-kire nike. Ndeq nuah boye wayang soal bije jari, nggih. Ndeq nuah bedoe, ndeq nuah boye wayang. Jadi saq aran wayang no araq dalang, araq sekahe, endah araq napi namanya, kulit nuah silaq. Macem cerite, macem kocap cerite saq araq eleq wayang nike. Ternyate embe taoqn eleq sembahyang nike. Tatkale Allahu Akbar, pengikraran diri tiang pelungguh tipaq Allah saq jari wayang, berarti pelungguh angkat serah, angkat ikraran diri bahwa Allah jari dalang, di sanalah pelungguh sudah makrifatullah, mengenal Allah. Sengaq taoq te Allah Ta'ala lah saq akbar, saq maha kuase, saq maha segale-gale, uli dalang. Tukang gendang piran begendang, ya tergantung dalang. Tukang gendang piran engkah begendang, tergantung dalang. Tukang gendang berembe ne gending, tergantung dalang. Kan meno? Meno endah saq aran wayang, berembe ne kelampan, berembe kocap cerite, endah tergantung wayang. Di sanalah tiang pelungguh sudah mengikrarkan diri kepada Allah sebagai wayang dalang angkaqn, karena pelungguh sudah makrifatullah, karena pelungguh sudah mengenal Allah. Barulah tatkale tebace kabirong, tatkale tebace inna salati, sampai wa mahyaya wa mamati, di sanalah pengikraran diri jari wayang. Di sanalah tiang pelungguh sudah mengenal diri menjadi hamba Allah. Wah mengenal diri jari wayang, searan wayang tergantung dalang. Hadirin jamaah pengajian yang dirahmati Allah. Bukaan tu ni. Searan kabirang nike teparan aran doe istiftah. Ape kenen doe istiftah? Doe siq tenunas tipaq Deside Allah adeq tebukaan. Ape teq tebukaan? Tentu saq teq tebukaan adalah pintu makrifat. Unin dengan saq toqan sekediq. Doa istiftah, doe siq nunas tipaq Deside Allah, adeq tebukaan selapuq lawang. Lawang rezeki, lawang usahe, lawang kejayaan, lawang jabatan, lawang kedekatan tipaq Allah, lawang kesuksesan, selapuq lawang, lebih-lebih lawang untuk mengenal Allah, lebih-lebih lawang untuk mengenal diri sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelungguh masih deinget pengajian-pengajian teleq jelo Jumat maupun pengajian teleq Maulid Isra kance Mi'raj, selalu tiang mengingatkan bahwa selapuq nabi, selapuq rasul pertame kali ajahan. Pertame kali sabun sampean ndeq masalah sembahyang, puase, zakat, haji, sedekah, amal jariah. Laguq saq pertame kali sabun sampean adalah mengenal Allah, mengenal diri jari panjak Allah. Awwalu wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistiqani. Paling pertame kali saq tewajiban, saq tesebaran isiq selapuq nabi, selapuq rasul adalah ma'rifatul ilah, kenal Allah. Kance kenal diri jari panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angkaq ie paling utame, adeq tao bedean diriq te. Adeq tao bedean diriq kance Neneq, ndaq padean diriq te kance Allah. Allah ndeq bejumat, lamun pelungguh bejumat. Araq dengan ndeq mele bejumat, berarti ie aran dengan ndeqman kenal Allah, ndeqman kenal diriq jari panjak Allah, sehingge padean diriq kance Allah. Bahaye. Allah Taala ndeq sembahyang lime waktu, Allah Taala ndeq nambah lalo pete rezeki, Allah Taala ndeq merariq, Allah Taala ndeq kadu kecopong, Allah Taala ndeq bepakean maraq tiang pelungguh sami. Laguq lamun tiang pelungguh harus tesembahyang, harus lalo pete rezeki, telalo bekuli, telalo berusahe, telalo boroh, temerariq, tenganak, betangkung, bekiring, mandiq, daus, mangan, ngenem, dan seterusnya. Itu tiang pelungguh. Ndaq temele padean diriq te kance Allah. Ielah sebab saq pertame kali sabun sampean, sabun ajaran isiq Deside Nabi, bahkan selapuq nabi, selapuq rasul adalah tao diri, mengenal diri dan mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah sebabnya bilang te sembahyang lime waktu, pelungguh temanikang, pelungguh teajah untuk kembe nunas tipaq Deside Allah, adeq tebukaq, adeq tebukaan pintu makrifat nike isiq tunas tipaq Allah kadu doe kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi buk. Ini terus. Inna. Alhamdulillah, bije jari, bije jari mesaq TPQ jaq apal leq eno. Pelungguh-pelungguh saq ndeq wah tame TPQ jaq ndeq apal. Nggih. Alhamdulillah. Ndeq jaq pelungguh apal mane-mane anak. Ndeq jaq pelungguh taoq apal kabirang mane-mane bije jari bayin. Araq jari antun-antun lemaq nggih. Makanya berprinsip, ndaq pelungguh-pelungguh nike bije jari nike pade nasib kelampan idup kance pelungguh. Pelungguh wah setenge lusin anak ndeq teman apal saq aran ayat kursi, usahean bije jari jaq ndaq maraq pelungguh. Pelungguh bute huruf, pelungguh ndeq tao ngaji, bije jari ndaq sampe maraq nasib pelungguh sami. Ie entan teberpikir. Ndaq teberpikir, oh, anak keno harus maraq ite, harus maraq amaqn. Amaqn gor arat sampi, kamu endah jari arat sampi. Oh, amaqn jari stoker, kamu endah harus jari stoker lemaq. Atasan, hebatan, kance pelungguh. Kita kembali bahwa nikilah makna doa istiftah, doa isiq nunas tulung, nunas bantu tipaq Deside Allah, adeq tebukaan segale lawang, lawang rezeki, lawang kekayaan, lawang jabatan dan lain sebagainya. Yang paling utama adalah pintu namanya babul ma'rifah. Sendeq neman Isra kance Mi'raj Deside Nabi, baruq berangkat Deside Nabi lekan gedeng, lekan balen saq araq eleq Mekah. Ie taun idup, ie taun 24 jam Deside Nabi kance sebiniqan Siti Khadijah. Mbe taoq gedeng Nabi saq laeq, mangkin tepiaq jari taoq dengan ngulu leq Mekah, deket Maulid Nabi. Nah, pelungguh-pelungguh saq wah haji, pelungguh saq wah umrah, saq wah lalo juk Mekah, saq taoqn gedeng balen Nabi kance Siti Khadijah mangkin jeding. Misal selese sa'i Marwah, ane te sugul langan Marwah, pas eleq julun teno araq jeding, araq taoq dengan ngulu, ie wah taoq balen gedeng Deside Nabi kance Siti Khadijah. Juluan sekediq araq Maulid Nabi, ie taun lahir Nabi laeq. Masih naraq nike eleq Mekah Al-Mukarramah. Mestin jamaah haji, mestin jamaah umrah, lalun berziarah, lalun berkunjung, lalun menyaksikan secara langsung tempat lahirnya Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masih diabadikan, masih tadiq jangker mangkin to eleq Mekah Al-Mukarram. Berangkat Deside Nabi tatkale dateng tame leq Masjidil Haram, tekawal siq Jibril Mikail saq jauqan burak gensoran kance ladik. Dateng-dateng julun Ka'bah, Deside Nabi tepengalaq. Tepengalaq Deside Nabi, tebelah daden Deside Nabi. Uan saq tebelah daden, aten no, latifatul qalbinya, tebesoq isiq aiq Zam-zam. Adeq saq kembe, adeq saq sere bersih ate angen Nabi. Ndeq, ndaq de paran, ndeq tekanggo paran, oh, Nabi berarti kotor aten, but tebesoq siq aiq Zam-zam. Ndeq kanggo maraq meno. Adeq saq sere suci, adeq saq sere bersih aten, soal neq bedait kance Allah Taala saq Maha Subhanallazi asra, saq Maha Suci. Iyalah bun teromboq kesucian ate angen Deside Nabi, kebersihan ate angen pikiran Deside Nabi, isin tebesoq isiq aiq Zam-zam. Pelungguh apabile enem aiq Zam-zam, niat adeqn bersih ate angen. Apabile enem Zam-zam, niat iring, ye tangke iring Nabi bersihan ate angen. Laguq ndaraq aiq Zam-zam eleq Lombok, mbe lenteq mete, bau tegentiq siq aiq Zaura jage aranne. Aiq semeneq siq gentiq. Nggih. Aiq semeneq siq gentiq. Nggih. Soal ape aiq solahan? Aiq tewah temen terak jaga ni. Nggih, untuk kebersihan. Kan siq solah aiq ni, kena kehebatan aiq niki lueq dengan saq sakit-sakit berat bisa teratasi. Ape sebab, Bapak Ibu? Segale model penyakit no penyebab daraq teno ndeqn lancar. Daraq teno momboq, daraq teno macet. Sehingge selapuq jari milu macet, terganggu. Sakit jengku, sakit teking, terganggu penyerminan, terganggu pikiran, terganggu idap awak, sakit bungkak awak, selapuq no karena daraq teno ndeq lancar, karena akibat makanan, minuman pelungguh sami yang tidak sehat, unin dokter. Berembe taq mangkin adeq lancar, ulit peraiq ni siq aiq. Aiq ape? Nah, ni di antara aiq saq paling solah. Aiq Zora jage aran. Aiq Zora. Solah nane nggih. Cobaan bae lembeq sadu. Nggih. Bandingan idap enem aiq semeneq kance enem aiq jamaq lain. Beli merek lain, beli merek lain, enem sejelo sebotol atau seminggu nyobaan. Ne seminggu, ne seminggu, ne seminggu atau due telu jelo, bandingan kance niki lain idap bungkak awak, lain idap pemangan pengenem, lain idap tendoq tedeng. Ya kenapa? Karena solahan silaq. Harga ndak pernah bohong. Mahalan ya solahan, wah. Lamun Zam-Zam pelungguh 5 liter pira ajin? Sejute ajin. Lamun ne masih murah ni pira ajin sekardus? 100 pira ajin? Oh, karo belah. Lamun ne pira liter jaq isine ne? Setengah liter. Berarti yen 10, yen sekardus, ie aji karo belah. Wajar, Zam-Zam sejute ajin silaq. Paran de pira ajin Zam-Zam, paran de murah. Lamun be sadu silaq pete jok Pancor, pete jok Mataram. Haq cari di harga grosiran-grosiran. Buye-buye entek, masya Allah, sejute sin tejual Zam-Zam. Nu pun lamun araq. Eleq Mekah, eleq bendara, eleq bendara ni. Lamun mele pesen Zam-Zam saq 5 liter, 500.000 sit bayah. Nu pun lamun lulus bareh. Ape sebab ndeq lulus? Ya karena lueq kance ente. Selapuq ya mesen begini, semai leq kapal. Ndeqman koper, ndeqman tas, ndeqman jinjingan, ndeqman saq selekaq no. Ya Allah, kan di atas pesawat taoq silaq. Bedah ban to atas bareh. Be tete nembeh. Ah, semua sudah diperhatikan oleh maskapai. Beh, tepertimbangan isiq dengan napi namanya saq ahli dalam pesawat. Selapuq tejauq barang, selapuq semele-mele jaq uli. Beh, kene bedah ban telaoq. Nah, jamaah sami, jamaah pengajian yang dirahmati Allah, nikilah care teiring Deside Nabi bersihan ate angen tenike adalah isiq tekembe tatkale enem aiq Zam-Zam, hajat, niat pelungguh sami, ye ke care keiring Nabi bersihan ate angen, mudahan dengan syarat saq sebab, syarat sebab saq enem aiq Zam-Zam, adin-adin ate angen kejari bersih, ate angen temones, mones leman sifat napi, mones leman sifat hasad, dengki, iri, telu ate, balas dendem, mele tajum, sombong, pamer, dan lain sebagainya. Ye langan neq bersih ate angen te. Nggih? Ape bi napi sajaq cirinya, napi tande ie ate angen saq suci, bersih, mones? Ciri tanden adalah apabile saq araq eleq atene no Allah. Ye ciri tande ate angen saq mones. Mones wah ate ente. Bersih wah ate angen apabile saq araq eleq ate ente no Allah. Laguq lamun eleq ate ente dendem, be tangkeq bales senani, berarti ndeq mones. Nie doang siq kelalah kelecang tie berembe entan kadeq repoq misal. Berarti ndeq mones ate angen tenike. Berembe ke entan nani adeq teparan. Teparan paling hebat, teparan paling, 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 paling berembe ketan adeq saq tambuq, berarti ate angen teno masih ndeq neman bersih. Berembe care ente bersihan? Salaq sopoq care ente iring Nabi adalah enem aiq Zam-Zam. Andang kiblat, bace bismillah telu kali, bace endah selawat telu kali. Laguq andang bat. Kiblat andang tu. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad telu kali. Baru berniat. Tangke iring Nabi, mudahan bersih ate angen. Araq niat temalik, silahkan. Bismillah telu kali, selawat telu kali. Mudahan rezeki ke ngalir ngelek maraq aiq Zam-Zam. Malik ape hajat niat, silahkan sebanyak-banyaknya niat pelungguh. Lamun pelungguh tebeng enem aiq Zam-Zam, yen enem mecak-mecak, ape unin? Iye, nteq rase nuni. Kan bedugaq carane no. Iye rase nuni nggih. Saru ongkat bedugaq. Jadi seolah-olah maiqan rase aiq nyiur kance Zam-Zam. Seolah-olah maiqan rase aiq Pocari, Mizone, ape aran kance Zam. Kan iye kene basen pelungguh sekene, oh iye nteq rase. Enget-enget jamaah sami bahwa Zam-Zam nike leman engger adalah leman surge. Enggaq-enggaqan aiq saq araq leq bawon dunie, saq leman engger neno adalah leman surge. Sebagai bukti, sebagai tande, malaikat Jibril dateng leman surge teperintah isiq Allah Taala ndeq jauq aiq. Napi sabun jauq? Buraq. Napi sabun jauq? Baskom, gensoran, bejana. Padahal lueq gensoran, bejana leq bawon dunie. Saq ketelu napi sabun jauq? Ladik. Padahal lueq ladik leq bawon dunie. Saq telu nikelah sabun jauq leman surge. Aiq angkaq ndeq jauq kadu galon. Karena Jibril tahu bahwa Zam-Zam engger nike leman surge, sehingge ndeq jauq aiq Zam-Zam. Iye pun selalu tiang mengingetkan tipaq jamaah haji maupun jamaah umrah, tatkala bimbingan manasik haji maupun manasik umrah. Apabile tame jok Raudah, Raudah no tanaq surge. Aiq Zam-Zam, aiq leman surge, berusahe jauq aiq Zam-Zam. Adeqn bedait aiq saq leman surge kance tanaq surge. Laguq biase tebeng tetu Raudah. Rome patuan pelungguh mui, patuan Haji Sir, tebeng aiq Zam-Zam leq Raudah? Hah? Ndeq tebeng. Ndaraq mauq tu berarti ya. Biase naraq petugas, ada petugas yang ada di dalam Raudah, petugas khusus sudah. Ie bagian Zam-Zam, kodeq araq 220 liter kodeq no. Setiap orang yang masuk Raudah tebeng sekeq, tebeng sekeq, tebeng sekeq, tebeng sekeq. Laguq araq kale ndeq mauq endah. Maraq umrah tiang saq juluan ndeq ke mauq. Ndaraq dengan nebeng, wabih kan. Nasib-nasiban memang. Umrah saq uiq, alhamdulillah tebeng. Pokok sebelum-sebelum neno sampai saq uiq tebeng tedoang aiq Zam-Zam eleq Raudah. Saq juluan, saq juluan ndeq mauq. Meno kulit kancet ndaraq mauq silaq. Nah, ie but kene nasib-nasiban. Ndaraq salaq jauqan diriq leman hotel. Ndaraq salaq jauqan diriq, beleq-beleq bila perlu maraq mene, teisi entu leq Masjid Nabawi, ie but jauq tame tipaq tanaq Raudah. Adeqn bedait aiq surge kance tanaq surge, bila perlu pelungguh menteraq netu ape hajat, ape niat pelungguh. Andin hajat pelungguh, Neneq Kaji, niki aiq surge, ne tanaq surge, bedait aiq surge kance tanaq surge. Mudah-mudahan dengan saq enem aiq ni adin sampai bae bedait kance tanaq surge. Al-Fatihah. Enggak mah doa neno. Nggih. Ape saq hajat wasilah? Hajat ape niat? Saran jauq aiq surge saq bedait kance tanaq surge. Lah, laguq saran daraq nasib wah silaq. Tulakang tipaq Allah Taala tu, Pak. Enggaq doang lain te tulakang. Ie unin tepengaji, ie unin peringet, laguq terkadang ndeq jauq jamaah. Iman lupaq atau iman abot, iman lah lale. Meno endah tatkala bimbingan jamaah haji, jamaah umrah selalu tiang ingetkan, lemaq ie tame Raudah, tanaq Raudah no tanaq surge, buq ape hajat, coba tulis ne leq HP, tulis leq kertas. Kan hajat selueq hajat. Mele tesugih, murah rezeki, sehat, panjang umur, bije jarik sukses, bije jarik benasib, lueq hajat. Tulis leq buku, tulis leq HP. Tame-tame jok tanaq Raudah, apa yang terjadi? Lupaqan HP, lupaqan kertas. Ape gaweq? Nangis gaweq, nangis gaweq. Juluan tutuq waktu. Karena leq Raudah no pelungguh 3 sampai 5 menit. Ndeq te semele-mele maraq leq Masjidil Haram. Ndeq te semele-mele maraq te leq masjid urung tanding. Lamun leq tanaq Raudah no mbe de jadwal, harus araq izin leman Kementerian Haji Saudi Arabia, harus tekawal siq dengan Mekah asli, baruq tebau tame. Lamun nah tutuq engkah bates te, dakaq te rukuq dah keteq sujud topong tisiq polisi no. Kena ke mesaq tano ipih. Dengan ribuan ngantih tu eleq mudi. Dakaq rukuq araq sepiaq diriq rukuq separuh. Piaq diriq nyalehan, tangkap no si polisi. Ndak mau tahu polisi. Nggih? Karena wah tutuq bagian. Maknanya napi cerita tiang tadi, selapuq nike sebatas usahe, selapuq nike sebatas doe. Laguq araq doang entan teborong tenasipan isiq Allah, tican telupaq. Atau nangis doang gawe ne inget ne salaq. Bu hajat-hajat saloe jabu lupaqan. Juluan tesuruq sugul. Kita kembalikan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang dirahmati Allah. Yen wah tebersihan, tebesoq aten Deside Nabi isiq aiq Zam-Zam. Barulah teisi isiq imanan, islaman, wa ihsanan, wa yaqinan. Maraq unin basen tiang pelungguh teisi isiq iman Islam, teisi isiq syariat, tarekat, hakikat kance makrifat. Ie sin teisi ate angen Deside Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berangkatlah Deside Nabi. Tatkala leq de perjalanan Deside Nabi, leman Masjidil Haram tipaq Masjidil Aqsa, leman Masjidil Aqsa langit pertame pituq sampai Sidratul Muntaha, berbagai macam penyerminan, macam pendait Deside Nabi. Araq sabun boye siq Deside Nabi, yaqriduna alsinatahum, araq dengan gunting elaq, jogar. Deside Nabi beketuan ojok Jibril, "Jibril, angkaq dengan no gunting elaq." Tebadaq isiq Jibril, "Ie perumpamaan umat melemaq saq girang begosip. Ie perumpamaan umat melemaq Muhammad saq girang pelengeq caleg batur." Saq girang pelengeq caleg batur. Ah, gunting wah elaq lemaq no, pendait, nauzubil, kesempatan tobat angkaq nani. Apabila elaq teniki, wah pelengeq dengan, wah pelengeq batur, wah jatuhan dengan, wah jatuhan batur, tobat. Menoh gaweq. Lamun temele selamet elaq nike eraq eleq aher. Sebagian umat yadribuna ru'usahum. Sebagian saq teserminan isiq Deside Nabi araq saq pantok ulun bil mitraq, kadu palu, kadu amar, kadu batu. Tak, tak, tak. Malik Sayyidina Deside Nabi beketuan tipaq Jibril. "Sai no Jibril?" Coba cerita Jibril, angkan palu ulun no. Angkan pantok ulun no Jibril. Tebadaq nisiq Jibril, inilah perumpamaan umat-umat saq kene tongkek-tongkek neneq. Inilah perumpamaan umat saq males ruku sujud. Ndeq pantok kene otak lemaq isiq amer, isiq palu, isiq batu. Lemaq bedaitan diriq silaq. Nggih. Araq endah saq teserminan isiq Deside Nabi, ndeqn kasaq bande nenu. Sai saq ndeq kasaq bande, ialah perumpamaan tiang pelungguh saq jari umat Deside Nabi ampuq-ampuq doang. Tebeng 100 jute, ampuq. Tebeng jilbab 10, ampuq. Tebeng londong due lusin, ampuq. Ampuq-ampuq diriq masalah dunie, ndeq nini ampuq masalah akhirat. Dunie ampuq nikmat Allah ndeqn wah cukup, laguq ibadah tipaq Allah jaq kejelapen cukup. Nah, ie saq ngalami saq maraq meno len. Silahkan pelungguh banyak harta, silahkan tejari dengan kaya raya, laguq ie siq sere rapet tipaq Allah. Ie siq sere berjuang gaweq perentah Allah. Ie siq lalo gaweq haji, lalo gaweq umrah, bagus neno. Kan mangkin lamun dengan mele langsung haji, nanin bedaptar, atau lemaq bulan puase bedaptar, berangkat taun haji lemaq, baun. Ape syarat? Kepeng telueq. Pire kepeng? Sekitar 350 jute. 350 jute. Melen temuraqan sekediq, araq saq muraqan sekitar 180 jute. Araq nendah no. Melen temahelan rapetan taoq hotel, araq sampe semiliar. Araq ndoang. Nah, kelas-kelas saq nginep atau madeq eleq hotel President Suite aran hotel, ie saq mayah sekitar semiliar. Oke. Ape tekadu, petihe tekadu? Uli kepeng lah. Kepeng. Ie perlu lueq kepeng tangkaq. Berembe kenen saq ndeq ngasaq baruq no? Kenen adalah teromboq ni siq Allah, laguq sere jaoqn kance Allah. Waktu miskin ndeq lueq kepeng, rajin teraweh jok masjid. Ye gule lueq kepeng, kah mele teraweh jok masjid, mall lain teraweh. Nah, ini saq bahaye. Nggih. Mall lain teraweh. Wah, bakal kasih lemaq isiq cerite Deside Nabi, pengalaman Deside Nabi, penyerminan Deside Nabi, tatkala perjalanan leman Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa sampai ke Sidratul Muntaha. Ndaq salah paham. Ndaq salah terimaq pelungguh ndeq kanggo lueq kepeng. Pelungguh ndeq kanggo lueq bangket, ndeq kanggo solah balet, silahkan. Jilbab pelungguh selueq-lueq laguq adeq ie siq sere rajin ngaji. Telepung pelungguh, mukena pelungguh, kecopong pelungguh, sejadah pelungguh, solah-solah, baru-baru, mahel-mahel, lueq-lueq. Laguq lime kali dateng tipaq masjid. Sembahyang Zohor, kecopong seaji 100.000. Telekung seaji 300.000. Bareh sembahyang Asar, seaji sejute teq kadu-kadu. Sembahyang Subuh petengan tadah, seaji muraqan. Terserah. Bagus nike. Nggih. Angkaq ndeq perase semeton jari abot dateng tipaq masjid karena tangkung dini solah. Kecopong dini begenti. Coba pelungguh tatkala hari raya Idul Fitri, masya Allah, arung tedateng. Apa sebab? Di antara penyebab kecopong tebaru. Tangkung tebaru. Selapuq apaq tebaru, sampai sandal tebaru, sehingga geger idap dateng, ie tetep nigas base laeq no. Ie tetep nigas lamun base laeq no, nggih. Rajin tejari. Itulah makanya silahkan pelungguh miliki kekayaan, miliki harta benda yang banyak. Silaq tejari dengan beriman saq lueq kepeng, saq jari lueq bangket, tinggi pangkat dan jabatan, silahkan. Laguq selapuq nike adeq nie isiq sere rapet tipaq Allah. Ndaq nie isiq teq sere jaoq tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kecopong telu baru, laguq enggaq enton bekadu lalo ngawinan, lalo maulid, lalo mi'raj. Buletin bejumat sewah kah bereng kadu. Apalagi neq lete lime kali sejelo semalem. Apalagi neq lete berjamaah magrib, isak, subuh. Iyelah saq kenen saq ngalami lemaq, saq ndeq kasaq laguq malik berombok, berombok, berombok sampe tendet jari lapeq lemaq. Nauzubillah. Jamaah pengajian yang dirahmati Allah. Semakin terajin, semakin demen dateng tipaq masjid, maka ate angen teno semakin neq tejarian tenang, dame, bahagie isiq Allah Taala. Sai-sai coba pelungguh tatkala ndeq kenaq ate angen te leq bale, dateng beleq masjid tenang tuah. Lasing balen pelungguh mben bekelepuk. Kace seumur idup ndeqn wah telap. Pakaian remong, piring remong, ronasan remong, mbe taq ndeq onseng pikiran. Kandoq ie diriq ruen, ore lane. Coba dateng juk masjid, tenangan wah idap de. Balen te sumpek, sempit, coba masjid te, masya Allah, kesolah ruen cet nane. Semeneq solah, kipas araq, embel bau, tenangan wah idap. Sai seniq sadu buktian wah sila. Kedamaian, ketenangan ada di masjid. Ada di Baitullah. Ketenangan saq araq eleq masjid, pelungguh sami, tentu ndeq pade ketenangan, kedamaian, kebahagiaan saq araq eleq Masjid Nabawi. Lain malik. Kedamaian, ketenangan, kebahagiaan di Masjid Nabawi tidak akan sama ketenangan, kedamaian, kebahagiaan tatkala araq eleq Masjidil Haram. Meno perumpamaan. Meno perumpamaan, meno perbandingan jamaah sami. Saq aran ketenangan, kedamaian, kebahagiaan, ate angen tiang pelungguh sami, eleq masjid, eleq Baitullah seperti mangkin niki. Tiang perhatian pelungguh-pelungguh meleman oneq, ndaraq bae susah-susah rue. Selapuq senyum. Padahal ndaraq ape-ape leq julu. Maka-maka tebeng aiq segelas, nu pun pait no rase jage. Laguq tenang pelungguh, bahagie pelungguh. Napi sebabnya? Karena nikelah buktinya. Benarnya janjinya Deside Nabi, tipaq tiang pelungguh sami, lamun mele tenang bahagie, seneng bahagie, dateng tipaq masjid. Leq balen pelungguh macem araq, beras araq, kandoq araq, manuk araq, tapi tidak sama ketenangan, kebahagiaan dengan pelungguh berada di masjid niki. Singkat cerita, banyak permasalahan, banyak penyerminan Deside Nabi selama perjalanan, saq gunting elaq, saq pantok ulun, saq ndeq kasaq banden, araq saq ngonong endah eleq telage, laguq telage nike daraq. Selaq basen tiang pelungguh. Sai no, no dengan saq girang kembe, saq girang fitnah dengan. Saq girang eor aib dengan. Ie kenoh te alami eraq, nauzubillah. Singkat cerite, isiq lueq laloq penyerminan Deside Nabi jamaah sami. Sesampen te eleq Masjidil Aqsa, eleq Masjidil Aqsa Deside Nabi ngebang. Tatkala Deside Nabi ngebang, selapuq malaikat-malaikat, selapuq nabi-nabi, selapuq rasul-rasul, saq ndaraq taoq pire kelueq malaikat, selapuq pire kelueq nabi rasul, selapuq turun jari makmum untuk sembahyang eleq Masjidil Aqsa. Sai jari imam? Deside Nabi jari imam. Sai undang? Teundang siq Deside Nabi. Napi langan undang? Bang. Ie noh kumpul selapuq para malaikat, kumpul selapuq nabi dan rasul, saq jari imam adalah Deside Nabi. Napi kene, napi makne, nikelah menandakan Nabi kita Sayyidul Anbiya wal Mursalin, pimpinan nabi, pimpinan rasul, dengan panjak Allah saq paling mulie, saq paling istimewe. Ndaraq bau padean kemuliaan, keistimewaan, ketinggian derajat Deside Nabi ketimbang nabi-nabi, rasul-rasul saq lain, bahkan malaikat pun tetep Deside Nabi lebih mulie, lebih istimewe. Aden pelungguh wikan, aden pelungguh taoq sai Deside Nabi nike. Tembus langit pertame sampe pituq wah aneh. Wah tulak wah cerite, naru tutuq cerite. Tulak ende side Nabi leman Isra kance Mi'raj. Tiang pelungguh tesempaitan tisi Allah Taala sembahyang lime waktu. Semule 50 mule. 50 mule. Laguq saq ipin jase Nabi Allah Musa. Nabi Allah Musa ipin jase, "Muhammad, ape tebeng misi Allah Taala?" Lime 50 waktu. Oh, tulak, tulak, tulak. Lalu beregaq tu. Lalu beregaq, umat kodeq-kodeq, umat buaq foto mbe tane kawe sembahyang 50 waktu, umat kedoang saq beleqan, ganggasan, belo umur, ndeq kawe 50 waktu. Lalu tulak tu. Lalu beregaq Deside Nabi, tekurangin lime. Pire? Lime tekurangin. Tulak malik tulak. Leto lete, leto lete, leto lete, sampe jari lime waktu. Berarti pire kali leto lete? Siwaq kali ketuk ketik entun taek Deside Nabi lalu beregaq. Jari Nabi Allah Musa, jiwe Nabi Allah Musa biase saq warisin adalah inaq-inaq. Jadi buat naraq nine-nine, mame-mame, cecel-cecel, beregaq-beregaq. Nah, ye wah tetesan darah Nabi Allah Musa alaihissalam. Enget Musa mandi olo wah aneh. Enget te wah cerite no. Lamun enget cerite Nabi Allah Musa, ndeq heran. Kan batur araq saq beregaq, araq saq cecel, araq saq meno, nggih. Mule ye wah silaq. Nggih, araq doang te turas. Araq doang te turas. Jari pelungguh ndaq sakit angen. Kan cecel lalo, sai me turas. Ndeq tao Nabi Allah Musa. Nah, jari mangkin ndaq omeh dengan beregaq. Ndaq omeh dengan girang beregaq. Wah, araq te turas soal niki, nggih. Alhamdulillah, bu ande nendeq beregaq, ande nendeq cecel, basen tiang pelungguh Nabi Allah Musa bu 50 waktu ndeq sembahyang. Menendah tiang pelungguh sami saq mame lamun ndeq cecel senine tado ndeq te mauq bekanduq jage. Kan si hebat nine-nine, sebinian-sebinian, pelungguh, 20.000 si tebeng kepeng, bau jari 50.000. Liwat jual kanduq, belanje 5.000, berutang 15.000. Kan ye but mauq mangan. Ye but mauq bekanduq. Itulah jasanya ibu-ibu. Itulah jasanya Nabi Allah Musa alaihissalam. Sehingga lime waktu. Lime waktu doang silaq sakit perase. Bu ape lagi 50 waktu. Semua kita serahkan ke hadirat Allah. Hikmahnya kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu mangkin maraq nike ruwet tecinte, tetunah, tekangen isiq Allah. Sampe tesempaitan lime waktu, sengaq lime waktu nike ie care teiring Nabi tearan gaweq Mi'raj nike. Wan saq Mi'raj Deside Nabi taek baruqlah bedait mauq ngeraos kance Allah. Tiang pelungguh mbe langan te ngeraos kance Allah, ya sembahyang. Allahu Akbar. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampe assalamualaikum warahmatullah. Hakikatnya nyengke te ngeraos kance Allah. Ie watan teiring Nabi saq aran Isra kance Mi'raj. Bu mangkin harepan tiang, penunasan tiang maupun harepan Deside Nabi, ndaq tebae kecewean Allah Ta'ala, ndaq tebae kecewean Deside Nabi saq wah sempaitan-sempaitan nike. Berembe kecewen tiang pelungguh titip sempaitan tipaq dengan isiq kangen, isiq saq aran piaq angen. Bunding kanggoq titipan eno. Lah, begaq kecewe idaq tu. Ibu-ibu but titipan sempaitan bayi ndeq empaq, bundeq tekanggoq meong bu nebeng. Berembe asiq ate angen saq aran ndeq tekanggoq sempaitan. Bu apelagi sempaitan Allah, apelagi sempaitan nike tekiriman telengan Deside Nabi. Ye ndeq tekanggoq jaq uli. Nauzubillah, mbe tante ndeq mauq murken Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawanan nike, leq sise umur te nike teberusahe, ndaq bae lepas, ndaq bae tinggalan saq aran lime waktu, serepot-repot, sesibuk-sibuk. Laguq separo dengan toaq mene unin, bejumat ndeq, bezohor ndeq, ape unin, tetap terepot siq Allah Taala. Taoq bekadu ilmu no, araq bekadu memang ilmu syariat no pelungguh. No ajaran syariat, tetaoq terepot siq Allah Taala. Piran taoq bekadu, tatkale nyeke musafir. Lamun te musafir tetaoq terepot isiq Allah, zohor bau tepesopoq kance asar. Atau asar pejuluq jok zohor. Atau saq zohor empat tepiaq jari due. Asar empat tepiaq jari due. Karena tetaoq terepot, lelah isiq Allah Taala. Ie taoq bekadu ilmu no, ilmu nyengket musafir. Nyengket perjalanan jauh, pelungguh jok Semawa, pelungguh jok Malaysia, pelungguh jok Saudi Arabia, wah jaoq no, wah no. Apabila perjalanan te nike sampe 86 kilo atau 96 kilo, ie taoq bekadu tetaoq terepot isiq Allah. Ie taoq bekadu. Ne jok Mataram jaq 50 kilo ndeqman. Nah, lamun te jok KLU jaq bau nah bekadu ilmu repot. Deriki jok KLU pelungguh sekitar 100 selae kilo. Jadi kanggo Tuhan no, amalan ilmu tetaoq terepot isiq Allah. Meno endah megerip, nyengket leq perjalanan megerip. Ape unin angen? Bareh ke sembahyang megerip eleq ise. Jam 2, jam 3, jam 4 istirahat, ie taoq gaweq megerip no, tetaoq repot. Atau pelungguh merehat eleq megerip, pejuluq isene jok megerip. Tetaoq terepot isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie taoq bekadu no ilmu saq tetaoq terepot isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, selame araq eleq bale, ndeq temusafir, serepot-repot, sempatan bae diriq tegaweq saq 17 rekaat nike. Mbe loq ke ngoneq te sembahyang. Sembahyang subuh 2 menit, sembahyang zohor paling 3-4 menit silaq. 17 menit segerah te ndeq sempat. Berembe aran kesibuk de silaq. Nggih, semuanya nike kembali kepada keimanan, kembali kepada makrifat kepada Allah, kembali kepada mengenal diri dan mengenal Allah. Lamun mule tetu kenal diri tejari panjak Allah, ndeq semel kene lemaq tipaq Allah. Lamun mule tetu kenal Allah, semel te tinggalan perentah Neneq, ndeq semel. Laguq mule siq jaoq tuah silaq. Laguq mule siq ndeqman tipaq saq teparan kenal diri kance kenal Allah. Ie but sampe abayan perintah-perintah Allah. Sai saq abayan perintah Allah, sai saq ndeq kanggo, sai saq ndeq gaweq, sempaitan saq tesempaitan tisiq Allah leq malem Isra kance Mi'raj. Napi azab, napi ntane teperinget dengan nike? Sabda Nabi adalah pertame, "An yamuta ja'ian, wa zalilan, wa atsyanan." Lengeq ntan mate lemaq. Imen mate maraq binatang, nauzubillah. Ndeq solah ntan mate, teporos-oros ntan mate, solah ne tao ndeq? Lengeq. Atsyanan au ja'ian, imen temate kelapahan. Ndaraq sin mangan, ndaraq sin ngenem kaye. Itulah teguran sebagai bukti tande dengan saq ndeq kanggo titipan Allah leq malem Isra kance Mi'raj. No sikse sendeq neman mate. Lamun wah tame dalem kubur semakin bahaye, ndeq tao jawab pertanyaan Mungkar Nakir, karing tegade doang lemaq. Soal selapuq pertanyaan Mungkar Nakir, leq dalem sembahyang doang tao. Sudah sering tiang sampaikan. Yamla'allahu qabrahun naro, kubur neno penoq isiq api. Ndeq neman tipaq api nerake, wah kubur tejarian maraq ape aran tungku. Maraq lebihan siq open pelungguh meno. Wah masak leman dalem kubur, nauzubillah. Ape sebab? Gare-gare dengan aku diriq, taoq diriq leman unsur api, laguq ndeq wah buktian, ndeq wah gaweq sipat api. Ye bengkah tengaji ndeq belok nike. Ndeq niniq tutuq pengajian, nggih. Mudah-mudahan apa yang tiang sampaikan ada manfaatnya, ada barokahnya, kance mudah mau amalan. Amin ya rabbal alamin. Mari kita berdoa, berzikir dan bersyafaat. Kita hajatkan, kita niatkan kepada keluarga-keluarga, orang tua-orang tua kita yang sudah meninggal dunia. Napi hajat, napi pekayunan pelungguh juga, mudahan dikabulkan oleh Allah. Ala hazihin niyah wa li kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa masyayikhina wa asatizina wa aqaribina wa liman ahsana ilaina wa kulli niyatin minna wa ila arwahi jami'i ahlil kubur. Al-Fatihah.